Raskepärase võõrsna intersektsionaalsus taga peitub tegelikult väga lihtne arusaam, et me pole kunagi ainult mehed või naised. See tähendab, meil on mingeid muid tunnuseid veel. Näiteks me kuulume samaaegselt ka mingisse sotsiaalsesse klassi, meil on mingi nahavärv, meil on rahvus, meil on kodakondsus, meil on mingi vanus, me kuulume mingisse konfessiooni, elame mingis geopoliitilises asukohas, näiteks Ida-Euroopas, ja mingis piirkonnas, näiteks linnas või maal. Ning meie identiteedi moodustabki nende erinevate aspektide lõimumine. See tähendab, ei ole mingit olukorda, kui me oleme lihtsalt mehed või lihtsalt naised. Me oleme alati konkreetsesse erinevate aspektide lõimumisest tekkinud identiteeti asetatud inimesed. Need erinevad aspektid ei esine samamoodi kunagi omapäi, vaid vormivad üksteist. Seega, kui me hakkame lahendama mingeid sotsiaalseid probleeme, peame me teadlik olema erinevate identiteeditahkude lõimumisest või koosmõjust, ehk siis potentsiaalselt mitmesest diskrimineerimisest. Seega, me ei räägi ainult soolisest diskrimineerimisest, aga ka potentsiaalselt diskrimineerimisest, mis tekib sotsiaalmajandusliku seisundi või näiteks etnilise päritolu tõttu. Ameerika õigusteadlane Mari Matsuda soovitabki seega esitada teine küsimus. Näiteks, kui me näeme potentsiaalselt diskrimineerimist etnilise tausta tõttu, siis peaksime küsima ka, kus on siin sugu. Kui me näeme näiteks diskrimineerimist vaesuse alusel, peaksime küsima, kas siin on tegemist ka mingi piirkondliku aspektiga. Selline laiem analüüs võimaldab vältida mõttevigu, mis tulenevad üldistustest ja lihtsustamistest ja näidata, et konkreetsete ühiskondlike probleemide taga peituvad keerukad inimesed, kelle puhul võib sooliste ebavõrdsuste lahendamiseks olla vaja lahendada ka mitmeid teisi ebavõrdsusi ja pöörata tähelepanu sellele, nagu ennegi öeldud, inimesed on oluliselt keerukamad kui lihtne stereotüüp.